На бой. Как положено. Мастерлер жұмыстеватыр. Джеку мастер. Асай сабы барай. Тын-тын абы таба. Ондай шына ой бар. Чылдыра бар. Абайды қалай жастыру керек екенін көріп алыңыздар. Клей жаттым қалды да. Өсіп жағы қалады. Чақыз? Саған? Бәрі. Шоп-шоғымды. Балар. Мың қамын істеріна. Қамында көріп сенің әкетті естіру. Қалам, қаламда кетіп қалдым мен.